Númer 11 Kári Kristján Kristjánsson, númer 14 Gísli Jón Þórisson, númer 17 Guðmundur Pedersen, númer 18 Arnar Pétursson, númer 21 Árni Þór Sigtryggsson, númer 23 Sigurður Örn Karlsson og númer 24 Þröstur Þráinsson og sem fyrr þjálfari Hauka Páll Ólafsson. Þá það lið bikarmeistara í Írika. Þar eru markverðir Stefán Pettersson og Gísli Guðmundsson. Númer 4 Ragnar Helgason. Númer 5 Davíð Georgsson. Númer 6 Ísleifur Sigurðsson. Númer 7 Hafsteinn Ingarsson. Númer 8 Leifur Jóhannesson. Númer 9 Björgvin Hólmgeirsson. Númer 10 Þorleifur Björnsson. Númer 11 Karl Gunnarsson. Númer 13 Ólafur Sigurjónsson. Númer 15 Andri Númason, númer 17 Tryggvi Haraldsson og númer 23 Sigurður Magnússon. Númer þjálfari Finnbogi Grétar Sigurbjörnsson, Júlíus Jónasson aðstoðar þjálfari. Þeir voru í öfugum hlutverkum í fyrra. Nú dómararnir Anton Gylfi Pálsson og Hlynur Leifsson. En við vorum að tala það að hafa miklar breytingar orðið á þessum liðum. Og ef við byrjum á haukonum, þar eru farnir Gunnar Ingi Jóhannsson í stjörnuna, Vignir Svavarsson í skenn, Þórir Ólafsson í Lübeck, Matthías Árni Ingólfsson fór til náms í Bandaríkjunum, Halldór Ingólfsson fór í Pása að minnstakosti og Ásgeir Örn Hallgrímsson fór til Lemgo. Nú þeir hafa fengið hins vegar Kára Kristján Kristjánsson, línumanni sterka og Samuel Ívar Árnason eða þeir koma báðir frá Íbjóa. Arnar Pétursson og Ólafur Björnsson ásamt Guðmundi Pétursson koma frá FH og þá Árni Þór Sigtryggsson og Þór og þetta engin smá liðsauki. Það má segja þegar við fyllt í mörga af svona þessum fyllt í margar af þessum holum sem mynduðust þegar þessi leikmenn fóru og þetta voru þetta góði leikmenn og voru að fara margir til góra liða en einhvern síður þá hafa þetta engin góða leikmenn bæði frá erkifjöndunum úr fimmleikafélaginu og síðan frá Vestmannaeyjum og það veitir nú ekki af hjá haukunum að hafa svona þétta breidd því að þeir eru að fara í meistaradeildina í sex leiki þar, þrjá úti og þrjá heima og það kemur til með að vera mikið álag á þeim fram á jólum. Akkurat. Og þeir sem eru farnir frá ÍR eru Fannar Örn Þorbjörnsson til Fredrisia, Ingimundur Ingimundarsson og Ólafur Haukur Gíslason til Vintertúr, Hannes Jón Jónsson til Ajax og Pétur Guðnason til FA, Hreiðar Levi Guðmundsson til KA og Bjarni Fritsson fyrirliði til Kretei. Nú, þeir hafa fengið nokkra leikmenn, eyjamennina Leif Jóhannesson, Benedikt Óskar Steinsson og Halldór Sævar Grímsson og úr Gróttu KR, Þorleif Árna Björnsson og Gísla Rúnar Guðmundsson, Markur, og síðan Andra Má Númarsson úr Víkingi. Það verður gaman að sjá hvernig bikarmeistararnir koma til leiks. Það eru, voru margir sem að spáðu þeim erfiðri leiktíð fyrirfram í hinni árlegu spá, en haukum spá meistaratitli, þannig að það verður spennandi að sjá hvað Breiðhyltingar hafa í FH í hauka að gera þeir skora og það var Hafsteinn Ingarsson sem skoraði fyrsta marki fyrir ég með góðu skoti staðan því orðin 1-0 Þetta var gott skot af góðu Já og það að gera þetta fyrir Hafsteinn að merka sig svona ákveði svæði til þess að teygja á vörninni þess að þessu sexum vörn sem haukarnir eru að spila sem eru reyndar sama varnaræðbrið og ég einhvernig spila og auðvitað þurfa menn að skapa svæði fyrir samverjana. Já, þá það Árni Sigtryggsson með fyrsta marki sitt og hann jafna metið. Þetta var ekki síra mark. Nei, þannig nú ein af efnilegri örvendur skiptum landsins og þar voru nú að gæla við að hann væri að fara í atvinnum mennsku til Þýskalands en hann ætlar að hinkra aðeins lengur. Já, þannig að brotið á Ólafi Sigurjónssyni, leikstjórnanda ÍR-inga og við sjáum það strax mikill hraði í þessum leik. Það keyrt í sóknum leið og allir vinstar að það skora mark. Vissulega og ég er einhvernig það eimir mjög af þessum leik þeirra í fyrra þar sem við sáum mjög oft hraða miðju og mikil hraða í bæði hraðaklöfunum sjálfum og setni bylgjum og svo í sóknarleiknum höfnum. Já, Tryggvi á vítalínunni hann skorar Tryggvi Haraldsson með fyrsta marki sitt í leiknum. Staðan 2-1 í Íringum í Vild. Þá koma haukandir í sókn og Árni fyrir utan hægra megin á miðjunni Andri Stefán leikstjórnandi þeirra á vinstra megin Arnar Pétursson sem að getur bæði spilað í stöðu leikstjórnandi og skittu og hér fyrir bara þeir inn úr hopninu það Samuel Ívar sem að skorar og
Jafnametinn, 2-2. Það gengur mjög hratt fyrir sig og þarna sáum við góða opnum frá Árna Þór og Samuel þarf nú ekki mikið blátt til þess að hafa í hotinu og fara inn og listi þetta vel. Já, ég vel með IPVAF í fyrra Samuel og á eftir að já, væntanlega falla vel inn í þetta haukalíf. Já, já, það svo sem þessi leikmenn eru vel spilandi allir fyrir nýju sem koma til haukana, þannig að það svona auðveldara fyrir Pál. Já, og hér er Andri Stefán með skot sem Gísli Guðmundsson veri í markinu hauka og Íringar í sókn og þeir skora úr hraðaknutu. Og það Karl Gunnarsson, línumaðurinn stóri sem að skora og kemur Íringum í 3-2. Þetta var lagleg sending frá Ólafi Sigurjónssyni inn á Karl. Mikilvægt er mitt fyrir Íringana að hafa hann heilan, hann náttúrulega átti heilítil meðislega stríða. Hann prímus mótor í sóknarliðsins og það vita nú allir hvað hann getur gert á góðum deg og þegar hann í lagi. Já, 202 cm þessi strákur, 21 árs gamall og það nú erfitt að fylla skarði sem að Fannar Þorbið svo skilur eftir. Jú, það er vant fyllt en bæði í vörn og í sókn. Vissulega, en þeir eru háir þarna bæði. Þetta opnast í hornir og Gísli ver frá Jóni Karli. Gísli búin að verja tvo bolta og hraðaflaup hjá Íringum. Hafsteinn í gegn og hann skorar. Já, gott mark, Hafsteinn Ingason með annað markið sitt og staðan hann 4-2. Og aftur erum við að sjá þarna dæmi góða kistli hjá Íringunum sem var nú þeirra aðalsmerki fyrra og sem sagði áðan að það eimir að því enn og jafnvel gott betur en það. Já, tvekkja marka fórskot hjá Íringum og við erum bara að fá 6 mörg á innan við 4 mínútum. Það segir kannski svolítið hraðaflaup. Jú, það keyrt stíft miðjan og hraðaflaupin þannig að lífstökin eru dýr. Og hér kemur Ólafur, hann nær boltanum og fer í gegn og hann skorar. Ólafur Sigurjónsson skorar 5-2. Þetta ótrúlega byrjun hjá Íringum, 3 hraðaflaupir. Já, 60% markana og þetta nú held ég nú að það sé svona aðalsmerki Íringana eins og það var oft á tími fyrir. Þeir voru að skora yfir helmingmarkanar hraðaflaupum. Þá sjáum við mikilvægi varnarinnar og markvörslunar og að menn sé í góðu form og fljótir að skynja að koma sér frá til þess að vinna sér svæði í hröðum sóknum. Já, Gísli búin að verja 2 bolta en Birgir Ívar á eftir að verja í markinu. Þannig að það getur nú ýmislegt breyst þegar á leikin líður. Andri Stefán sækir að vörðinu inn í hotið, Jón Karl opnast illa og hann skorar glæsileg markja Jóni Karli Björnssyni. Snýri boltar skemmtilega, sjáum þetta aftur, fín sending. Frábær sending hérna frá Andri Stefáni og Jón Karl gerir þetta vel. Og meðan þá missa Íringa boltan á honum aftur og Birgir Ívarðir varði þarna gott skot frá Ragnari Helgasyni. Og með staðan því ennþá 5-3. Og haukarnir koma í sókn, geta nú minkað þetta í eitt mark, 5 minútur liðnar á leiknum. Og áttamörk kominn, haukar stilla upp, Samuel og Jón Karl í hornunum, Arnar fyrir utan vinstramegin kemur á vördina, Andri stekkur upp með skot og framhjá. Þá Gísli og Ólafur og þetta er mark. Já, Karl með annað markið sitt og staðan orðið 6-3. Sjáum hann enn og aftur hvað eru fljótur að refsa og auðvitað mikilvægi þess að leggum við sér fljótið að keira aftur um. En einhvað sem er líka eins og Gísli er þarna, hann er fljótur að koma á boltanum í leik og Óla Sigurjónsson sér hann úr að lúta er klókur leikmaður og finnur þarna með fínni sendingu línumannum hjá Jelkala. Já, þeir eru hávægstuð þarna Karl og Ísleif er á miðinni og svo kemur Ólafur þarna tölvöld lágvægstar yfir liðina í bakvarastöðinni. Þetta er nú frekar óvenjulegt að sjá svona lágvægstinn mann þarna. Já, það svona, má kannski segja það sem sjálfgæfa er á. Við höfum verið rétt að vera með Tryggva í bakgrunnum, en hann leiddi boltan vel þarna á hann. Já, og hér kemur skot frá Hedda. Hann kom skotið á gólfinu yfir Ólaf og skorar 6-4 fyrir ÍR. Og ÍR ekki að komni strax í sókn. Og það er Hafsteinn út í hotnið og Tryggvi í gegn og skorar. Þetta var gott hjá ÍR-ingum. Og hérna áfram að spila og færi kom. Það er enn eitt hraðaflaupið svona önnur þriðja bylgja og spila boltana vel fram og til baka. Og Páll Ólafsson tekur bara leikið. Enda eru haukandi búin að fá þessu 6 mörg og Páll eru bara hissa á svipi. Já, hann var bara ekki til orða. Skilur ekki því sem menn sé að losa boltan, ekki losa boltan nægjala vel frá sér og seinir aftur. Það er bara að sjá hérna 5 af 7 mörgum
íringan og hraðablökum og verið sér eitt misnota hraðablökk færi þannig að Já Þannig að þetta eitthvað sem Páll vill vandanlega við og reyna að breyta Já, þetta er svolítið óvænt staða að marga mati en kannski vonandi fyrirbóðu það sem að koma að skala þegar fáum jafna deynt í veitur sem að þetta var engin úrstætti kefni á kjóft á líðu deyntinni og síðan við að stendur upp þessum Íslandsmeistarar Já, þetta fáum við mjög jafnmá Ég geti vel trúa því og það svo mjög orðið fjálfræði sem liggur að baki svona móti þendur um fyrir höfum verið og það að hann geti ekki treyst á það að koma sem úrstættakeppn og alltaf svo að taka á því þá það verður já, það ekki mjög slægt kemna, það verður seint þannig að menn verður að taka á því jaft og þétt og það skipta öll stíð máli og hvort sem það verður einhver fimmli sem verður nú kannski hérna í efri kantinum en það verður bara átt að milli þeirra og svo verður bara átt að komast í þessu átta sæti Já, það að margra mati gríðarlega mikilvægt og hugsanlega spurning nánast bara líf og dauða fyrir kannski einstaka fjóri Já, það verður ótrúlega keppni held ég það alveg fram á síðustu stundu Já En leikurinn komin af stað aftur og Íringar skoruðu þetta einn sjö mark á rúmum 6 mínútum og hér kemur Otti hátt í lóð Otti Sigtryggsson með þriðja markið sitt Hann breytir stöðunni í 7-5 ætla ég að segja Guðspjald á loft Við sjáum hana líklega hvað annað eða þriðja dæmið Þetta peysutól Já, smá peysutól Galt fín vörð samt hjá honum en við sjáum Fáum það náðan, hversu öflugur hann þegar hann kemst í loftið hann átti og Já Þau veit að meðja lið ekki vannmynda það að stíða fyrir kannski út á mótunum Einmitt Ólafur, kemur á vördina, reynir að finna Karl á línunni en Kári tekur á mótunum og það auka kast Hafsteinn Þetta Ólafur, frá Ísleifur Hafsteinn með lúskot en Ívar ver annars skoti sem hann ver Átni Andri Stefán út í hóti og Arnar í gegn og hann skorar Þeir eru að vakna til lífsins Haukar Arnar Pétursson skorar minkamuninn í 7-6 Íringar í sókn en þetta auka kast Það tvö mörk í röð frá Haukum Arnar, bólum við skota bólir og þeir eru búin að jöfna myndir Þetta tók ekki langan tíma Það jöfna myndir Takk fyrir þetta og leiklega, já, Báli er að virka og gera sig og þessi tvö síðustu mörg haukana þau eru tvö fyrstu mörg þeirra úr hröðum sóknu og enn og aftur mikilvægi þess að hafa góða markvist að vera fljótir frá Staðan var í jöfn, 7-7 og tæpa nýju myndu liðnar af leiklum 14 mörg, þetta er það verður markavisla hér Ísleifur það dæmt aukakast á hann og Átni fljótar að koma boltanum á Samuel Ívar og hann finnur hann að Jónkart í gegn og hann skorar Jónkart Björnsson segir kemur Haukum í 8-7 úr hraðaflipi þrjú hraðaflipi nú og Íringar jafnumetinn 8-8 en Íringar svarar á það og það Hafsteinn það nóg að gera að skrá hér mörg Ólafur. Ja, mikið hraði og þetta auðvitað það sem við viljum bara sjá. Við sáum mikið hraða í leik liðana og það segir okkur líka það að menn eiga að heita í góðu formi og... Já, verða að vera það. Já, verða náttúrulega að vera það. Og Kári í gegn og skora. Læstu sendið og vann hennar. Ég verður að vera það. Skaði á þetta. Og Eiríkar bruna í svo. Þannig að Ragnar í hæra hóttinu og Tryggvi í vinstra og Ólafur stekkur upp en alltaf fljótur þarna, nú Íringarnir farnir að gera heilmikið af mistökum Það eru að koma haukunum inn í leikinn aftur Arnar með skot ekki, Ísliver Það guðspjald á einhver Hafsteinn Já, fyrir þarna þetta brot vantarlega Og haukarnir halda boltanum og svona spurning hvort að Ég reyndi þegar þetta að fá boltan þarna því að skotið er svona nokkuð frítan Það alltaf erfitt kannski fyrir dómarana og ennþá erfið þær í vetur eftir reglugerða breytingar að þeir náttúrulega það liggur mikið á þeim Já, mikið já, þeirra mat Já, þeirra túlkun á reglum og hvað er leiktöf til dæmis sem að stoppa tíman í vítakostum og það mikið látt okkur að herða Nú er ekki automatist stoppa tíman í vítum til dæmis Það fjöl margar svona Þinni breytingar hér Kári í gegn og skora Jæja, ég sé það að gera
Kári Kristján Kristjánsson með annað marki sem tíðata. Nú spurning hvort að Finnbogi ætti að taka leik hér. Nei, Ólafur Sigurjónsson. Þetta þarf að hérna fríetjarni Ólafur Sigurjónsson. Og hann komið með tvö mörg. Stand 10-9. Og enn eitt hraðaklubið hann að fara í. 19 mörg á 11 mínútur. Já, já, þetta er... Náttúrulega spurning hversu lengi menn halda þetta út. Haukarnir hafa nú húsanlega eilítið meiri breytt heldur en nýjeringarnir. En auðvitað kemur maður í mannstað hjá þessum liðum og þau hafa bætt við sig leikmannum. List leikmenn, hann fengið líka í staðinn. Þannig að það var verið að keyra þetta þokkalega breytt. Halda þá hraða tempónu sem að segja stundum. Nokkuð lengi leiks. Andri Oddi Þór, Samuel Oddi með skotakólum í Gísliði, Hafsteinn og Tryggvi býður eftir boltanum, frábær sending og hann nær og enn Í markvarslag. Þetta var skemmtilegt, markverðir í aðalhutverki, frábær sending þarna. Jón Karl rétt nær boltanum og Ragnar sækir á honum og Jón Karl í vandræðum nær að koma boltanum. Andra Stefán og hann á Ísleif, en Ísleifur nær ekki þessum bolta, það búið að flauta og við dæma auka að kasta á Íringa. Það er gaman að sjá Birki var í formi, hann er nú, það eru þessi leikmenn sem við erum við heima í landsliðinu, það eru markmennirnir og það er gaman að sjá hann sé að koma sterkurinn. Já, Ísliðið fljótur að koma bóttanum að Ragnar nálgast hvíta teginn, komin í gegn og býður og skorar. Velgjörð til að Ragnar helga sinni, hann jafnar metin 10-10. Ef ég ekki að telja þetta okkur drangan hátt á starffræðinu og kemstinu þá voruð þið búin að skora 8 mörgur hraðflir nýjöringarnir, 80% af mörgum. Þetta er bara ótrúlegt, ef þú segjast þessu. Þetta er hreint út sagt ótrúlegt að segja þetta. Já. Þetta kemur mér ekki óvart eftir ég hafa séð til liðsins í haust og þetta er þeirra styrkleiki. Já, þetta náttúrulega gengur ekki upp til enda. Það er gott að vera hrafnir í hrafnirbólum en þeir verða að skjóta og sko verða að skora fyrir utan og á línu og hrafnir við líka. Jó, þeir verða að hafa það með. En allavega í þessum leit þá eru þeir að nýta hraðaköpi mjög vel, eins og þú segir, áttamörn. Það er Andri Þór, höfðarnir búin að leysa inn í 4-2, Arnar, leitar að línumannum þurfur ekki, Andri, hann stekkur upp, ójójó. Þetta er mark. Átti Sigtryggsson með fjögur mark. Þetta er tíu. Það var komin þetta lykt af leiktöfur. Leikstu þetta á línum og voru eins og sagði með 4-2. En Átti gerir þetta vel, kemur þetta með gabbreyfingu á skotinu. Og sterkur svo yfir Óla. Það er feikilega öflugur þessi strákur. Já, tímarspursmál hvernig hann hveður klakkan og fer í Víking. Já, einungis tvítugur aldri og þá Ragnar, nei, hann heldur boltanum. Ísliður komin að miðina, Ólafur vinstra megin, Hafsteinn aftur á Íslið. Skref á hann. Þá hraðu upp hjá Haukonu og inn á einkomin Gísli Jón Þórisson. Þeir eru með 14, þeir missa boltan ekki dæmt og Íringar er hraðu upp, þeir geta jafna metið núna og Tryggvi gerir það. Já, Tryggvi Haraldsson með nýjundamarki og hraðarsófi. Haukarnir vildu nú kannski fá aukakast þarna en ég held að svona bara með það sem er búið að vera í gæstinu leiknum og þá voru þetta búið að vera í öruggum höndum hjá þeim Rauðbyrgu, Antoni og Hlynu og þeir hafa bara flautað þetta það sem aðra mjög vel. Þetta er svona okkar efnilegasta, dómara bara, þetta er ekki bara verðandi svona uppspilir það besta í dag. Já, þá Láta er leikinn handa að handa áfram og Andri Stefán að klára þetta færi. Danskora fyrsta markið, sitt í leiknum, tólf ellefu. Bór þarna í gegnum vördina en Íringa missa síðan boltan. Haukar fá tækifæri að koma tveimur mörgum yfir. Andri Stefán upp, Átni Þór og Jón Karl, það er dæmdur Íringur. Jón Gísla Jón. Held sig alveg réttu dómur. Það er svo seinna að losa hann í hvernig. Það er glögglega gert hjá Ragnarinn að vera að fiska ruðningi því það er komið svokvæðið yfir tala og þá er lítið annað fyrir hornamann mikið rættur að fara út og fá sókn á bóð. Það er enga að tapa. Það er rétt fyrir hálfleikurinn að hálfnaður staðan 12-11. Íringar í sól geta jafna metin og nú er Freyr Brynjarsson hornamaður komið þarna fyrir framann. Vörðin á trufla sóknarleik Íringa.
En hér er brotið á Davíð Georgssyni. Þetta hyggja að sé aðeins 18 ára strákur sem að spila miðju eða skyttu. Og Tryggvi. Hann kemur úr þessum hópi íringa sem urðu Íslandsmeistarar í þriðja flokki fyrra. Það einhverju 3-4 leikmann hópi hér í dag hjá Íringum. Og höfvernig konur í 5-1 vörn með Gísla sem að núngur efnilega leikmann líka þarna í hafsendum. Já. Og við sjáum það auðvitað þegar leikmenn fara hætta eða fara bara til útlanda. Þá aðrir sem koma að taka við og þá fá yngri tækifæri. Já. En svo fara þeirra þá fá yngri. Þetta gengur nú bara svona. En engu að síður þá er það ágefni að gefa fyrir okkur að leikmenn eru að fara margir hverju út svona í yngsta kantinum og það verður mikið álag á leikmannum. Ná jafnilegt sem að til dæmi styrtar þjálfuna þáttum og fleiri sem þurfa að gera til þess að þessum bestu búlum sem geta að spila við bestu aðstæðir. Akkurat og þetta varði Birgir Ívar og hér aukakast brotið á Gísla Jóni. Þá stillaði upp og nú Gísli Jón á miðjunni, Andri Stefán vinstra megin og þá Árni hægra megin. Sjá, það vantarlega eitthvað leikkerfi í uppsiglingu eða hvað, Gísli Jón. Árni. Og vörn í runga þétt fyrir núna. Já, við erum að sjá þarna Frey, svona frekar ókunnulegri stöð á línunni. Hann nú hotna maður að upplæg og hefur verið mest, en Kári svona fá smá fílt. Já. Og það Dan Lína á hann fyrir viki. Þá vorum við kannski hann að vera í hotninu. Já. Stytti sér aðeins lið þarna fyrir teginn. Þá taka Írika leikhlið í stöðinu 12-11. 17 minnur og 29 sem við liðnar af leiknum og þetta búið að vera hraður og skemmtilegu leikur þar sem að athygli hefur vakið hversu mörg Íringar hafa skorað úr hraðarhlaupum. Við ætlum að renna þetta yfir markaskorað og Árni Þór Sigtryggsson með 4 mörg úr 6 tilunum. Kári Kristján með 2-2 og Arnar Pétursson 2 mörg eftir 3 skot eins og Jón Karlbjörnsson. Samúl Ívar eitt skot og eitt mark og Andri Stefán með eitt mark og 4 skotum. Birgir Ívar Gunnarsson búin að verja 4 bolta í markinu þá á sig 11 mörg. Nú Hafsteinn Ingvarsson og Tryggvi Haraldsson með 3 mörg kor eftir 4 tilraunir. Karl Gunnarsson með 2 mörg úr 2 skotum. Ólafur Sigurðsson 2-5 og Ragnar Helgason með 1 mark eftir 2 tilraunir. Gísli Gunnarsson búin að verja 5 skot þá á sig 12. Mörg. En þeir eru fyrir að skora í 9 mörg úr hraðarhlaupum í Íringar. Já, ætli. Já, það eins og segir, það það sem þeir eru að leggja þungan á að spila þéttan varnarleik og Gísli hefur verið að verja hjá þeim á undirbúningstímabilinu vel og fljótur að koma boltanum í leik. Og leið og liðin sem eru að spila móti í Íringar koma boltanum vel frá sig. Þá aukur það eitthvað líka að það komist í vörg og geti stillt upp vörg. Einn hluturinn að þessu er að setja Frey fyrir framan, þannig að menn setja bakka alveg eftir á 6 metra línu. Já, það komin nýr línumaður Andri Númason hjá Íringum hér. Leikmaður númer 15, 20 strákum. Og þá Hafsteinn, hann var í Víkingi. Og hér, það Hafsteinn boltan aftur og meira skora. Jafnametinn 12-12. Þriðja markið. Fjóðarmarki sem að hafa skoði. Það var þetta góð hreyfing frá Andra á línunni þar sem hann dregur hafsendurinn öðrum með sér og opna upp fyrir Hafsteinn. Skoti í hjálfum ekki alveg nógu gott. Já, höttum að fá hann aftur henni. Þá Árni sækir að Ólafur sendir boltann út í hotni og Samuel fer inn og gerir þetta mjög Samuel Ívar með annar markið sitt breytir stöðinni 13-12. Við erum að sjá ágæti saminu þarna á hægri vængnum á haukunum þar sem eru Árni og Samuel og Kára á línunni á hann. Þetta er þetta skoðsendingur á Samuel úr hotninni mitt. Já. Og mikilvægt fyrir haukana að tengja þetta vel saman fyrir það sem er framöndan. Samuel Ívar í gegn og skorar. Aftur Samuel Ívar Árnason. Staða 14-12 núna, haukandi komnir í 2 marka fórskot. Fljótir að svara þetta. Komum með 2 mörk í röð og haukar eftir að Hafsteinn hafði jafna metin 12-12. Þá við Tryggvi inn úr hotnir og skorar. Þá Tryggvi Haraldsson kom með 4 mörk Tryggvi. 14-13.
Og hinum einn skorar Andri Stefán. Nummer 6, Andri Stefán. Hann kom með 2 mark núna. 15-13. Hann gerir þetta vel þar sem hann svona skiptir færi knottinn á milli handa og þetta með góða utanverða fengtu. Og nær skotinu hefði það ósikki fengið aukantast og jafnir þetta meira. Þannig að þurfum að gera fyrir hann að prófa. Já. Haukandinn aftur komur í 6-0 og Kári komur inn á sem svona, hættum að segja, akkerið á svona darnar í vörninni. Já, Vignir Svava sem var hættast að klettur í fyrra og það þarf að fylla í hanskan. Já, skallsending frá Andra Stefán og Tryggvi, nær hann í gegn, já, nei, hann hittir ekki en vill fá aukakast. Og Haukandinn stúa að Vördinsson, Kirstjón og Arda Pétursson upp út í hornið á Samuel Ívar og hann óöpinn skýtur í stöngina. Samuel Ívar yfirleitt með fína nýtingu. Hitt ekki alveg rétt á stöngina þarna. Það var kannski komið tíma og það var einhver hraðaflöf sem færi fórgörðum, fór það eitt sitt fyrir megin. Staðan 15-13 og við geta Íringar mikka munnin í eitt mark. Ólafur og Davíð en Samuel Ívar, Kári og Jón Karl. Það ekki að fljóta tilbaka, ná að loka. Þá skiptir Arnar Pétursson að velli og Árnason Sittriksson kemur inn á í hansta Július Jónasson. Hversir sig þarna aðeins. Og ég ekki að þetta komur í 3-2-1 held ég. Já. Með Ólaf Sigurjónsson þarna á miðjunni. Það Árni. Og hann sendir boltan og Samuel í gegn og hann skorar. Og komið sjö fyrir Samuel þetta sem kom með 4 mörg. 16-13. Það gæti svona aðeins að drista takið á tökinn á leiknum núna. Já. Komum með 3 marka fórustu. Fyrsta skipti leiknum. Eiríkar í sókn og lagleg línur sendi ekki inn á Andra og hann skorar, gerði þetta vel strákurinn. Fyrsta marki hans, 16-14. Þá Samuel Ívar, hann setur bóttan frá hjá. Svona þröngtværi. Svona þröngtværi og góð pressa hjá Tryggvaði hóttan á hans að brjóta á honum. Þá koma Eiríkar skoða þessu sér í hag og þarna varði eða hvort boltinn fór í stöngina. Frá Davíð Georgssyni, en Árni Þór með skot langt utan á velli. Vörninn tekur það og síðan vinna Erika boltan. Hafsteinn, sendir á Ólaf. Þeir aldrei að svona dróa þetta bara aðeins lík. Þá vill Ólafur fá sig meira hartvis eða hvíla sig. Hann skiptir út af Ólafur Sigurjónsson og Erika stilla upp í Róðhildunum. Og inn á kemur Ísleifur og þá fer Davíð Georgsson á miðjuna. Ragnar í hóttinu. Hafsteinn með skot en það varið. Birgir Ívar ver þetta vel og aftur ver Birgir Ívar. Já, Birgir Ívar kom með 7 skot. Gísli Jón inn á Líma Kára. Dæmdi aukakast. Aukakast á Íringa. 7 mínútur eftir. Staðan 16-14.